Bienvenue à vous, qui avez décidé de nous écouter et de prendre part à ce nouveau voyage de l'esprit. Dans ce second et dernier volet de cet aparté poétique, nous continuons cette envolée lyrique à la découverte de ce que le ciel a pu inspirer de plus beau ou au contraire de plus inquiétant, aux esprits sensibles à travers les siècles. Dans l'épisode précédent, nous avions vu à quel point, par le passé, poésie et science, astronomie, étaient liées, souvent par convention, la poésie servant d'écho pour relayer au plus grand nombre pensées et découvertes. Puis finalement, nous avions vu, ou plutôt entendu, à travers les œuvres plurielles, comment les esprits, au fil du temps passant, s'écartèrent de la pensée traditionnelle, religieuse, afin de se servir de la poésie, non pas comme un médium d'information, mais comme un écho de leurs propres interrogations, de leurs propres peurs ou émerveillements. Continuons cette échappée littéraire ensemble, prenez place et bon voyage dans Poussière d'étoiles. Face à ces bouleversements cosmiques révélés par la science moderne, les poètes se trouvent souvent confrontés à un univers qui défie parfois même leurs croyances les plus profondes. Relativité, expansion de l'univers, Big Bang, des concepts aux implications théologiques, philosophiques vertigineux et qui provoquent chez eux parfois des sentiments ambivalents qui les divisent en deux camps. Ces deux camps, ce sont un peu les positions des philosophes Parménide et Héraclite, qui sont souvent considérés comme diamétralement opposés et qui présentent deux visions fondamentales de la réalité. D'un côté, il y a ceux qui s'émerveillent devant le cosmos qui est fait de chaos, de hasard et de suites improbables d'événements qui conduisent à notre existence. Ils célèbrent donc un univers en perpétuelle transformation, à l'image d'un fleuve, comme le dit la maxime et qui nous vient justement d'Héraclite, un fleuve dans lequel on ne se baigne jamais deux fois. Pour eux, les découvertes de l'expansion de l'univers, du Big Bang et des phénomènes cosmiques, trous noirs ou supernovas sont autant de preuves que ce sont ces changements incessants qui régissent le monde. À l'heure de minuit, disait Lord Byron, la voûte des cieux est parsemée d'étoiles semblables à des îles de lumière au milieu d'un océan suspendu sur nos têtes. Qui peut les contempler et ramener ses regards sur la terre sans éprouver un triste regret et sans désirer des ailes pour prendre l'essor et confondre parmi leurs clartés immortelles? Ô nuit majestueuse, auguste ancêtre de l'univers, toi qui, né avant l'astre des jours, dois lui survivre encore. Toi que les mortels et les immortels ne contemplent qu'avec respect, où commencerai-je et où dois-je finir ta louange? Ton front ténébreux est couronné d'étoiles. Les nuages nuancés par les ombres et repliés en mille contours composent l'immense draperie de ta robe éclatante. Elle flotte sur tes pas et se déploie le long des cieux azuris. Ô nuit, ta sombre grandeur est ce que la nature a de plus touchant et de plus auguste. Ma muse reconnaissante te doit des vers, et quel sujet est plus digne d'être chanté par l'homme? En quel autre essai pouvons-nous mieux préparer nos sens à soutenir le ravissement de la félicité céleste? J'élance ma pensée au-dessus de ce monde inférieur, quel fastueux appareil, quelle profusion de merveilles. Madame de Girardin, elle aussi, célèbre les cieux lorsqu'elle nous dit: voici l'heure où tombe le voile, qui, le jour, cache mes ennuis. Mon cœur est la première étoile, s'ouvre comme une fleur de la nuit. On nage, on plane dans l'espace, par l'esprit du soir emporté. On n'est plus qu'une ombre qui passe, une âme dans l'immensité. D'un monde trompeur, rien ne reste, ni chaîne, ni loi, ni douleur, et l'âme papillon céleste, sans crime, peut choisir sa fleur. Ô nuit, pour moi brillante et sombre, je trouve tout dans ta liberté, tu réunis l'étoile et l'ombre, le mystère et la vérité. Enfin, Lamartine aimerait que la nuit dure un tout petit peu plus longtemps lorsqu'il nous dit « Ô temps, suspends ton vol, et vous, heure propice, suspendez votre cours. Laissez-moi savourer les rapides délices des plus beaux de nos jours. Moi, je demande en vain quelques moments encore, le temps m'échappe et fuit. Je dis à cette nuit, sois plus lente à l'aurore, va dissiper la nuit. » Mais de l'autre côté, il y a ceux qui voient dans ces mêmes découvertes la confirmation d'un ordre caché, d'une harmonie cosmique qui nous dépasse et qui peut-être nous rassure.
Ils se reconnaissent dans la pensée de Parménide, qui pense que l'être est unique, immuable, éternel. Les lois révélées de la relativité générale, de sa structure à grande échelle, paraissent pour eux une manifestation de cette unité fondamentale qui nous échappe. Ainsi, les poètes oscillent entre deux visions, tantôt rassurés par l'ordre sous-jacent, tantôt fascinés par le chaos créateur, et puis, de l'autre, une profonde mélancolie, un memento mori cosmique qui nous fait rappeler notre finitude et notre petitesse, hantés par cette immensité encore inexplorée de l'univers, nourrissant une fascination mêlée d'effroi. Nous sommes relégués à la périphérie de notre galaxie, l'homme est déchu de sa position centrale, orphelin d'un cosmos dont il n'est plus le nombril. L'espace infini, la durée est infinie, pour certains poètes, loin de les émerveiller, c'est les angoisses. Ainsi, on peut lire dans les quatrains d'Omar Khayyam, poète persan du XIe siècle, « Le vaste monde, un grain de poussière dans l'espace. Toute la science des hommes, des mots. Les peuples, les bêtes et les fleurs des 7 climats, des ombres. Le résultat de ta méditation, rien. Si je pouvais être le maître comme Dieu, je saurais démontrer le ciel au beau milieu. Et je ferais alors, au milieu des étoiles, un autre ciel où l'homme atteindra tous ses vœux. C'est à cause du ciel que mon cœur est farouche, c'est lui qui déchira mon bonheur en lambeaux. L'air qui souffle sur moi met le feu d'un flambeau, et l'eau a pris un goût de terre dans ma bouche. Nous sommes des jouets entre les mains du ciel, qui nous déplace comme il veut, c'est notre maître. Au jeu d'échecs, nous ne sommes que les pions éternels qui tombent un à un tout au fond du non-être. Cette céleste roue où nos yeux suspendus est lanterne magique étonnant notre vue. Du milieu, le soleil éclaire la lanterne et nous tournons autour, images éperdues. De la ronde éternelle arrivée et départ, le début et la fin échappent au regard. D'où venons-nous? Où allons-nous? Jamais personne n'a dit la vérité là-dessus nulle part. Ainsi, Novalis s'interroge, non sans effroi, dans son hymne à la nuit. Je m'en détourne et descends vers la sainte, l'inexprimable, la mystérieuse nuit. Le monde est loin, enfoui dans un profond abîme. Sa place est lugubre et solitaire. Une mélancolie profonde souffle dans les cordes de ma poitrine. Je veux tomber en gouttes de rosée et me mélanger à la cendre. Lointain du souvenir désir de la jeunesse, rêve de l'enfance, joie brève et vains espoirs de l'existence tout entière s'avancent en vêtements gris, comme des brumes du soir après le coucher du soleil. Dans d'autres espaces, la lumière a planté les tentes joyeuses, et si elle n'allait jamais revenir vers ses enfants qui l'attendent avec la foi innocente. Pourtant, les découvertes astronomiques sur l'évolution stellaire allaient donner naissance à une nouvelle vision, nourrir l'imaginaire. Ces avancées révèlent de la complexité qui est le fruit d'une longue gestation de milliards et de milliards d'années, impliquant l'univers tout entier. Chaque atome de notre être est forgé au cœur des étoiles aujourd'hui éteintes. L'homme, la vie elle-même, sont ainsi les enfants des étoiles. Dans cette perspective vertigineuse, le poète comprend qu'il doit son existence à l'immensité même du cosmos. Ainsi Camille Flammarion nous dit « Oh, depuis cette terre où rampent les mortels, dans l'espace fuyant, les vides éternels, qui sondera les cieux l'insondable distance, quand, après l'infini, l'infini recommence. Voyez, sur les sentiers solitaires, un pèlerin vient au-devant de moi dans une course rapide. Arrête, voyageur, que cherches-tu ici? Je cherche une route qui me mène à la rive de son vaste univers. Je vogue vers un lieu où ne souffle plus aucune haleine, et où se dresse la borne de la création. Arrête, en vain tu vogues, devant toi, l'infini. Arrête, en vain tu vogues encore, pèlerin, derrière toi, l'infini encore. Replie tes ailes, pensée d'aigle, navigateur hardi, imagination, jette ici l'ancre et perds courage, nous dit ainsi Friedrich von Schiller dans La grandeur du monde et qui témoigne ainsi de l'immensité insondable de l'univers. Mais la quête de sens face à l'immensité cosmique ne se cantonne pas aux rives de la pensée occidentale. Loin des effusions romantiques et des traités philosophiques, l'âme japonaise, à travers la forme poétique concise du haïku, s'interroge elle aussi sur la place de l'homme dans l'univers. Le wabi-sabi, qui est une esthétique de l'imperfection, de l'impermanence, irrigue ses poèmes, brefs comme un souffle, et où l'éphémère de la beauté d'une fleur fait écho à la fugacité de l'existence humaine face aux immuables cycles des saisons et de la grandeur du cosmos. Ces poèmes de contrées lointaines nous rappellent que, sous des cieux différents,
nous partageons les mêmes peurs et les mêmes émerveillements face au mystère de l'univers. Avant de se plonger dans l'océan des syllabes qu'est le haïku, prenons quelques instants pour contempler sa source d'inspiration. Imaginez le Tao, le chemin comme un fleuve majestueux qui serpente à travers tout l'univers. Invisible, impalpable, il est pourtant la force vitale qui anime toute chose, de la plus petite poussière à la plus grande galaxie. Ce fleuve Tao, c'est ce qui a donné la doctrine du taoïsme, et qui a été transportée venant initialement de Chine, elle s'est infusée au pays du soleil levant, faisant germer une philosophie où l'harmonie de la nature est reine. Dans cette union naquit ce fameux wabi-sabi, dont je vous parlais tout à l'heure, qui célèbre l'harmonie entre la fragilité et l'immuabilité. Le haïku est un poème très court, en seulement 17 syllabes. Tout l'art de cette poésie est de pouvoir immortaliser en si peu de mots à la fois autant de concepts. L'éphémère et l'immortel, l'immuable et le changeant. C'est dans ce subtil équilibre que réside la magie de ces poèmes qui nous invitent à contempler la beauté du monde dans sa fragilité. Voici quelques-uns de ces haïkus traitant de l'espace. Voie lactée, un nuage passe, une ombre éphémère. Lune d'hiver, les ombres des arbres nus dansent sur la neige. Ce premier exemple va vous permettre de mieux comprendre ce dont je parlais, ce fameux wabi-sabi. La première ligne, Voie lactée, rappelle l'immensité, l'immuable, le wabi. Un nuage passe, c'est le sabi, c'est l'éphémère, c'est le fugace, qui est résumé dans la dernière phrase, une ombre éphémère. Maintenant que vous saisissez peut-être un peu mieux, continuons avec d'autres extraits de Yosa Buson. Lune d'hiver, les ombres des arbres nus dansent sur la neige. Nuit de printemps, sous les cerisiers en fleurs, un vieil homme rêve. Nuit d'été, même les étoiles sont ici chez elles. On peut citer également Kobayashi Isaha qui dit « Étoile filante, un vœu murmuré dans le silence. » Dans le ciel étoilé, une luciole solitaire éclaire la nuit. Ces poèmes sont plutôt anciens, mais cet art, lui aussi, continue d'évoluer avec des interprétations plus modernes qui suivent, là encore, l'évolution de nos connaissances. Par exemple, Semence étoilée, l'univers en expansion, au creux de l'inouï. Ou encore, Goutte dans l'espace, nébuleuse de la bulle, perle de jouvence. Cet art, si ancré en rapport avec l'espace, s'est vu emporté dans l'espace, oui. Dans le cadre de la mission Mars Atmosphere and Volatile Evolution, MAVEN, une mission martienne visant à étudier son atmosphère, elle a appelé à un grand concours de haïkus, sélectionnant les 1100 meilleurs haïkus à l'issue de ce concours, les gravant sur une plaque installée sur le satellite à destination des étoiles. Au-delà des principes philosophiques, parfois mystiques, le ciel, ce voile obscur, est simplement, depuis toujours, une source de sentiments, finalement, de contradictions pour l'âme humaine. En levant les yeux au ciel, ne vous êtes jamais vous confronté à ces émotions paradoxales? D'un côté, l'immensité céleste qui nous éblouit, nous remplit d'une exaltante pulsion de vie, ce cosmos qui berce notre existence, qui nous émerveille. Et puis, de l'autre côté, cette fascination porte le germe d'un vertige. Car face à cet infini qui se déploie au-dessus de nos têtes, un sentiment de solitude, d'éphémère, d'insignifiance qui peut nous saisir. Le noir profond, la nuit, devient un miroir renvoyant nos propres finitudes. Ces êtres à l'âme sensible n'ont pas échappé à cette dualité. Certains, tels que des amants éperdus, chantent la beauté du firmament, tandis que d'autres, écrasés par son immensité, laissent transparaître leur angoisse existentielle. Ainsi, dans l'amoureuse initiation, Milos écrit « Je contemplais le jardin des merveilles de l'espace avec le sentiment de regarder au plus profond, au plus secret de moi-même. Et je souriais, car je m'étais jamais rêvé si pur, si grand, si beau. Dans la cour éclata le chant de grâce de l'univers. Toutes ces constellations sont tiennes, elles sont en loi. Elles n'ont point de réalité en dehors de ton amour. Hélas, combien de monde apparaît terrible à qui ne se connaît pas. Quand tu te sentais seul et abandonné devant la mer, songe qu'elle devait être la solitude des eaux dans la nuit et la solitude de la nuit dans l'univers sans fin. » Finalement, après ce tour d'horizon qui n'a fait
qu'à peine effleuré la surface de ce domaine artistique aussi insondable sans doute que l'univers lui-même, et qui n'a de limite que la sensibilité et l'esprit humain, je vous propose de terminer sur cette citation de Charles Baudelaire dans un paragraphe dédié à l'analyse des poèmes de Victor Hugo sur le ciel nocturne. S'abandonner à toutes les rêveries suggérées par le spectacle infini de la vie sur la terre et dans les cieux est le droit légitime du premier venu, conséquemment du poète, à qui il est accordé alors de traduire, dans un langage magnifié, autre que la prose et la musique, les conjectures éternelles de la curieuse humanité. En racontant le possible, le poète reste fidèle à sa fonction. Il est une âme collective qui interroge, qui pleure, qui espère et qui devine quelquefois. Merci beaucoup à vous de nous avoir suivis au cours de ces 2 épisodes de poésie. J'espère ne pas vous avoir trop gavé, vraiment c'est le mot de poésie. Willy et moi avions vraiment à cœur de vous faire découvrir un petit échantillon de l'immense domaine qu'est la poésie, et d'autant plus la poésie rapportée à l'espace. D'ailleurs, vous pourrez trouver le lien en description vers un dossier qui comprend plusieurs ouvrages anciens, en prose et en vers, ouvrages dont je parle à travers les 2 épisodes, si vous voulez approfondir ce sujet, avec par exemple les ouvrages de Camille Flammarion, de Novalis, de Jean Lehor ou encore de Lucrèce. Tout ceci, encore une fois, dans la description. Et une fois n'est pas coutume, avant de terminer cet épisode, nous allons lire un commentaire qui nous vient de Noodle, qui nous dit « Merci infiniment, merci de me faire rêver, m'évader du quotidien, de la monotonie de la routine, de m'apprendre et de me rapprocher de mon rêve de devenir astrophysicienne. » Eh bien, on te souhaite que ce rêve se réalise, moi et Willy. Et pour vous autres, continuez de nous envoyer vos commentaires, de nous aider, de partager cette émission, d'en parler autour de vous. Et puis, on se dit à très vite, où nous allons reprendre une route moins littéraire pour en apprendre davantage sur l'univers, sur sa forme et sur sa taille. À bientôt pour un nouvel épisode de Poussière d'étoiles.